Maya nya mega Chairman Opis Dagang Meranak Puku enggau Dagang Temuai Sarawak Singapura, STATOS, Tan Sri Dato Amar Mohamad Morshidi Abdul Ghani madah, pemai industri ari mayuh bengkah sektor di Sarawak deka begempuru di Singapura mandangka produk sida ba Sarawak Mega Fair 2025 ti deka diatur ari 16 nyentuk 19 Oktober tu ila. Iya madah program pemandang besar ti keterubah ia diatur nya deka digulu mayuh macam agensi perintah negeri enggau peribit. Ku iya program nya mega deka dipenyadi Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti napatka raban industri ari dalam enggau luar Singapura. Kita akan adakan satu Sarawak Mega Fair di Singapura pada bulan Oktober ni, 16 hingga 19 Oktober. Kita akan bawa semua lapisan apa nama sektor, sektor pertanian, sektor apa nama ni pelancongan, sektor industri, sektor furniture, semua akan kita bawa di sini untuk mempamerkan. Ini cuma food saja kan. Itu meliputi semua sektor. Di masa itu pun kita buat conference, apa nama ni, seminar di mana kita akan beri apa nama ni promosi. promosi dan juga a lot of apa nama talk lah dengan mengenai dengan, dengan uh, potensi Sarawak. Ku iya nerang kelimpah ari ngayanka produk menua, tuju Sarawak Mega Fair mega dikena ngelakuka sektor dagang temuai di Sarawak. Awak nya bela dikena ia ngelalau orang dagang di Sarawak berani mai produk sida datai ngagai market dagang di Singapura. Ku iya STATOS begulai enggau Opis Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranak Puku Sarawak MINDRED sedia mantu meri servis penemu enggau perkara bukai ngagai raban orang dagang ke bisi ati deka ngerembai ke produk sida di menua nya.